Good morning. Oh, hi guys. Yala. Hello. Ano yan, be? Ano yan, eat mo, be? Takal ko mayalita dyan. Takal ko na egg. Ah, egg. O sige, kain ka na egg. Takal ko na di kinay dyan. Di kinay jang. May pajang-jang ka, pajang-jang. Di kiti do yo. Oh, di kitiro. Di kiro jang. Monday. Hmm? Monday. Munay, egg. Ang dami mo pang egg, oh. Wow, dami-daming egg. Acho. Ala, si mukhang egg ito Achoy. eh. Achoy. Achuy. Achoy. Achoy. Achuy ne. So. So. Balatan mo. Mama. Ha. Ah, achuy. Achoy.